Tere õhtust! Neljapäev, 28. september ja eeteris on Tallinna uudised. Muugat ja selle lähiümbrust hõlmav suur kriisiõppus keskendub evakuatsioonile. Harjutatakse ja kontrollitakse üleriigilise hädaolukorra lahendamise võimet ja asutuste toimepidevust. Eesti juurtega USA astronaut Nicole Aunapo-Mann kohtus täna Vabariigi presidendi Alar Karise ning koolilastega, keda tuli mitmelt poolt Eestist. Täna algas Muugal ametkondade, omavalitsuste ja erasektori ühine suurõppus Grevex 2023, kus harjutatakse üleriigilise hädaolukorra lahendamist ja omavahelist koostööd. Õppus kestab 31 tundi järjest. Muuga terminalis toimus täna suur õnnetus hommikul. Praegu sinna poole minna on juba ohtlik piirkond ja meid kaugemale ei lasta. Aga õnneks on see kõik mängud. Õppuse legendi järgi toimus Muugal kütuserongide kokkupõrge ja sellele järgnest siis ternide plahvatus. Reaalseid leeke sündmuskohal ei olnud, kuid õnnetuspaik oli simuleeritud ning kasutati heliefekte ja suitsu. Tundub, et Muuga sadamas on siis raudteerööbastel toimunud tsisternidega intsident. Teadaolevalt ühes rongis rongijuht on saanud vigastada ja juba selle sündmuse lahendame käigus on kolm päästjat ka vigastada saanud. Hetkel on meil neljas väljasõidu aste, mis tähendab kõige kõrgemat prioriteeti, ehk siis üle 8 komando ja neid on lisandumas. Üle 8 päästeauto plus siis kõik eritehnika. Õppusel olid kohal 10 päästeautod ja sama palju kiirabiautosid. Igaüks tegutses vastavalt ette antud juhisele ning nende kõrval tegutsesid ka hindajad, kes uurisid ka ajakirjanikelt, kuidas suhtlus kriisis toimib. Väiksemas mahus õppused on toimunud siin mitmeid ja seda me teeme koos oma operaatorite, sest meil on siin väga erinevad lastiliigid, nii et ka täna hommiku vara juba kõik operaatorid, kaasa arvatud sadama laevajuhtimiskeskus, harjutasid oma vahel. Meil on erinevad sidevahendid, meil on oma nii-öelda plaan. Mis aga saaks, kui midagi taolist juhtuks otse Tallinnas? Kas linn on selleks valmis? Kriisi juhtimise kogemus on Tallinnas tekinud tänu nendele kriisidele, mida me oleme juba läbi elanud ja tegelikult oleme saanud ka hakkama. Täna saame julgelt öelda, et me teeme kõik selleks, et olla kriisiks valmis. Tallinn jagas 20. korda ettevõtlusauhindade kaalal tunnustusi siinsetele ettevõtetele, mis žürii hinnangul on heaks eeskujuks meie ettevõtlusmaastikul. Innovaatilisus, töötajate hoidmine, oskuslik turistide meelitamine ja nii edasi. Auhindu jagati erinevate saavutuste eest. Ettevõtja teekond tähendab palju kõikumisi, palju riskide võtmisi, aga parimates parimad tõusevad ikka lõpuks püsti. Iga asjalikult tegutsev ettevõtja toob Tallinnale kasu. Ja kes neist on ühe või teise asjaga rohkem silma paistnud, said tänavusel Tallinna ettevõtlusauhindade kaalal ka tunnustatud. Näiteks on uute töökohtade ja palgataseme poolest Nordea Pank hea ettevõtte, kus paljud on ka tööd leidnud. Nii kinnitab kaalal saadud tunnustus töökohtade looja 2023. Ma arvan, kõige olulisem on see, et organisatsioon hoolib inimestest. Võimalusi on hästi palju, see, et inimesed saavad õppida, see, et meil on väga head soodustused, see, et organisatsioon tegelikult hoolib töötajate tervisest. See on päris suur kogum erinevaid tegureid. Kategoorias särav startija vääris žürii meeles tunnustust ettevõtte, mis alustas tegevust sügaval korona ajal, kuid saavutas edu tänu unikaalsele ja nutikale kontseptsioonile. Ning selleks ettevõtteks on Noblessneri Iglu Park. Me oleme Iglu Parki üles ehitanud nii, et me ei ole ühe teenuse peal väljas, vaid meil on nii majutus, kontorid, saunad kui ka ütleme, baar seal. Et, jah, kõige tähtsam, ma arvan, lõpuks ikkagi see
unikaalne toode ja kvaliteetne toode, mis toob inimesed kohale. Aasta ökouuendus, aasta tulevikulahendus, aasta koostööprojekt ja nii edasi. Kokku tunnustati ettevõtjaid 7 eri kategoorias. Kandidaate oli sel korral rekordiliselt üle 120. Kõige rohkem vaatasime seda, et milline on nende ettevõtete või nende projektide mõju olnud Tallinna ettevõtluskeskkonnale või siis innovatiivsus, mis on mingit pidi näidanud eeskuju siis kogu ülejäänud Tallinna ettevõtjaskonnale. Täna toimus Haabersti noortekeskuses lahtiste uste päev, kus noortel oli võimalus tutvuda noortekeskuses pakutavaga ja osaleda põnevates ühistes ettevõtmistes. Haabersti noortekeskust külastab iga päev peale kooli umbes 50 last, kes tuleb niisama aega veeta, kes bändi tegema, kes meisterdama. Mis kõige toredam, kõik tegevused on noortele tasuta. Täna olid majas uksed avatud ning ringi juhendajad viisid läbi näidistunde. Panime siia sööki sooda, eks ole. Järgmine tegevus on toiduvärv. Paneme punast toiduvärvi. Noortekeskuse bändiruumis käib regulaarselt harjutamas 2 bändi, mille mõlema liikmeskond kujunes välja siinsamas noortekeskuses. Mind inspireerib, et teised ka on inspireeritud sellest, et keegi oskab mängida ja issand, mulle ka meeldivad lood, ma tahan ka mängida. Eriti paljud ei tea, et siin on bändiruum olemas, aga kui kõik nagu teaksid, et tulge mängima, palun, siis ma usun, et tuleks rohkem inimesi. Kuidas noored siia kutsuta või meelitate? Ma istun tavaliselt vahest all, mängin biljardit ja siis mõtlen, et nii, kas keegi tahab äkki bändiruumi tulla vaatame. Mulle meeldib see näiteks klaveris mängida, teha siin bändiproovi, siis mulle meeldib seal all veeta aega sõpradega. Haabersti noortekeskuses toimuva kohta leiab rohkem teavet nende kodulehelt. Noortekeskus asub aadressil Õismäe tee 24. Täna kohtus TalTechi Mektori keskuses Eesti juurtega USA astronaut Nicole Aunapuu-Mann vabariigi presidendi Alar Karise ning koolilastega, keda tuli kohale mitmelt poolt Eestist. Paarisajal Eesti noorel oli täna harukordne võimalus kohtuda USA astronauti Nicole Aunapuu-Manniga, kelle vanaisa muide Eestist 100 aasta eest Kaliforniasse emigreerus. Nicole Mann naasis alles 7 kuu eest oma elu esimeselt missioonilt, olles veetnud jalgpalli väljaku suuruses ISS kosmosejaamas 157 päeva. Mann tutvustas noortele kosmosejaama igapäevaelu. Kuigi töö on seal väga spetsiifiline, muuhulgas tehakse jaamas teaduskatseid kasutades ära sealse kaaluta oleku tingimusi, on näiteks seda sama kaaluta olekut esimestel päevadel küllaltki veider kogeda, kirjeldas Mann. Have you ever dreamed that you were flying before, like floating in your room? Yes, it feels just like that. So you're floating, it seems quite peaceful, but if I go like this, I'm gonna fly until, boom, I hit something. And you know, you can't, not like in a swimming pool, you can't stop yourself. Astronauti jutt inspireeris Glow-programmi noori, kes isemänni siia Eestisse külla kutsusid. Nende panus kosmosetöö toetamisel on siin kliimaandmete kogumine. Ei ole kunagi mõelnud, et päriselt võimalik kohtuda astronautiga eriti just Eestis, et meil on selline võimalus, eriti nagu lapsena. Millised sinu enda unistused on siis seoses kosmosega? No, on olnud mõtteid olla astronaut kindla peale väiksena. Ei tea, kui suur tõenäosus nüüd on, aga viimasel on hästi suur tahmine ka ehitada midagi ja saata kosmosesse. Eestis tehakse kosmosejaks samuti märkimisväärseid samme. Üks suur valukoht, mida siinsed tudengid aitavad lahendada, puudutab näiteks satelliitide lagunemisest maaorbiidile tiirlema jäävat prahti. Ja nüüd järgmisel nädalal juba startiv SQ2 satelliit testibki plasmapidurit, mille eesmärk on missiooni lõppedes satelliit orbiidilt alla tuua. Et satelliit ei jääks juhitamatult sinna üles orbiidile edasi tiirlema ja mingite muude asjadega kokku põrkuma, me lihtsalt teeme ruumi järgmistele satelliitidele. Kumu kunstimuuseumis on tänasest avatud 3 Balti riigi naiskunstnike näitus Raamist lahti. Malle Leisi, Maia Tabaka ja Maria Therese Rožanskaite maalid näitusel on kõik 70. ja 80. aastatest ning on omavahel üsnagi sarnased. 3 naiskunstnikku, Malle Leisi Eestist, Maia Tabaka Lätist ja Maria Therese Rožanskaite Leedust, tõusevad nõukaperioodi lõpukümnendeil kunstimaastikult tugevalt esile.
Ülemäära sarnase käekirjaga kunstnikud ei ole, kuid samas on piisavalt palju ühiseid jooni, et nende maalid ühte näituseruumi kokku tuua. Üks ühisjoon on see, et neil on kõikidele väga palju sellised naispeategelasi nende maalides, kes justkui astuvad raamist välja sellest kui meie näituse pealkiri või siis pööravad vaatajale selja. Malle Leis ilmus värske tegijana Eesti kunstiskeenele 60. lõpus. Anu Allase sõnul on tegu tohutult produktiivse kunstnikuga, kes oli omas ajas väga radikaalne ja eksperimentaalne. Ja samas, kui vaadata kaasaegse kunsti kontekstis tema väga värvilisi lillemaale, vikärkaaremaale, naisfiguure, et ta on ka kaasaegse kunsti kontekstis ikkagi väga kohal või teda on väga lihtsalt ikkagi võimalik ka sellesse tänasesse aega istutada, teda ka tänases ajas mõista. Maria Therese Rožanskaite on üks Leedu suurimaid naiskunstnike, kelle loomingust on näitusele välja pandud tema kõige kuulsamad maalid sarjast Röntgen. On the one hand, she is interested in medical theme because she is interested in how to heal a person, but on the other hand, she is representing like metaphor of Soviet society through those X-rays and hospitals and how people are trapped in the clothes, in the bed sheets, in the bed frames. Näitusraamist lahti jääb Kumu kunstimuuseumis avatuks 25. veebruarini. Tallinna kaasava eelarve esimesel nädalal esitati 127 ideed. Kuni 8. oktoobrini saavad kõik tallinlased esitada ideid tuleva aasta kaasava eelarve projektide elluviimiseks. Kõige aktiivsemad on Kesklinna linnaosa 31 ja Nõmme 29 ideega. Põhja-Tallinnast on laekunud 21, Lasnamäelt 14, Haaberstist 12, Mustamäelt 10, Kristiinest 7 ning Piritalt 3 ideed. Valdkondadest on esile kerkinud sport ja vabaaeg. Muusikalinn Tallinn eraldab sügisest muusikaprojektide toetusvoorust 18 projektile 68 225 eurot. Lisaks toetab Tallinn 10 linnas tegutseva elava muusika kontsertpaiga programmi 109 900 euroga. Tallinn kannab UNESCO muusikalinna tiitlit ning sellega seoses avas linn eraldi taotlusvoorud linnas toimuvate muusikasündmuste toetamiseks. Muusikalinn Tallinna tegevustest saab lähemalt lugeda aadressil muusikalinntallinn.ee. Tallinna looma- ja külastajate arv kasvab teist aastat järjest. Seda võib seostada vihmametsa näituse avamisega ning tasuta külastuspäevade korraldamisega lastele ja noortele. Laste laupäevad jätkuvad ka tuleval talvehooajal. Kui Tunamullu külastas loomaeda ligi 297 600 inimest, siis möödunud aastal oli see arv üle 50 000 suurem. Tänavu 8 kuuga on loomaeda külastanud üle 310 100 inimese. See on mulluse sama perioodiga võrreldes üle 17 300 võrra rohkem. Möödunud aastal täienes Tallinna loomaaed mitmete väga atraktiivsete ja ainult üksikutes loomaaedades esinevate liikidega, nagu Reisingeri varaan, mangroovi madu ja puupua. On oodata, et lähipäevad ilm Tallinnas läheb jahedamaks. Vaatame kohe ilma prognoosist. Öösel vastu reedet on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Päeval aga pilvisus tiheneb. Hilisel pärastlõunal on oodata ka vihmasadu. Sooja lubab reedeks 20 kraadi. Öösel vastu laupäeva on ilm pilves ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ning sajab hoovihma. Sooja on laupäeval 17 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vahelduva pilvisusega ilm ning sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja jätkuvalt sajab ka hoovihma. Sooja ootame pühapäevaks aga 15 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saab ka järele vaadata aadressil veebis pealinn.ee. Ilusat õhtu jätku ja kohtume homme!